les grands mangeurs. À l'auberge des 100 frelons, dont l'ample hôtesse, à la primaude, en tasse, son corset trop dur, sa poitrine trop grasse, une vessie ample et falotte, au bout d'un bâton long, ballotte. Octobre est loin, voici Toussaint et puis Noël, et les boudins couleur de sang, et les boudins couleur de miel. Chapelet noir, chapelet jaune, se débitent par ronde autour des étaux blancs. On fait kermesse en leur honneur, le ferblantier, le forgeron et le sonneur, la bouche ardente et les yeux fous, parlent 8 jours durant du formidable trou qu'il leur faudra pour que la fête soit belle et soit parfaite, creusée violemment au centre de leur ventre. Et voici l'heure où s'allument les feux dans la cuisine au carreau bleu. Les cuivres nets, pareils à des cymbales, vers les baffreurs joyeux et fraternels, jettent, tel un appel, leurs cris de clarté franche et triomphale. Les gros boudins crépitent sur le grill, l'oreille entend comme un bruit de grésil, et la bouche se remplit d'aise. Autour de la nappe blanche trônent les chaises. Les convives dispos et frais sont un signal venu du cabaret. Entre l'autre après l'un dans la grande salle, et la bombance colossale, au creux des plats fumants et monstrueux, s'inaugure dans le silence. On mange avec ferveur et violence. Les appétits larges et fastueux, bouche pleine, lèvres froissées, font merveille de l'un à l'autre bout des deux tables, face à face dressées. On y boit ferme, et coup sur coup. L'ample hôtesse, dont les chairs luisent et bougent, travaille à larges bras dans l'or des fourneaux rouges, incendiant la sauce avec des piments frais. Sa claire et fraîche humeur ne se lasse jamais. Elle prodigue le sel et le poivre à la livre, pour qu'aux tables, là-bas, les brocs entre-heurtés soient largement vidés à la santé des autres brocs qui les vont suivre. Le haut sonneur, Mandius Calix, qui ne manqua jamais la plus mince kermesse, raconte alors quelles prouesses illustrèrent les gros mangeurs du temps jadis. Son aïeul Nol engloutissait dans sa bédaine 3 porcs entiers au bout d'une semaine. Jeanne Claverdonc, toujours cru et dispo, ayant autour de lui rangé 30 chopines, expédiait 4 jambons de la campine en les rongeant jusqu'à l'os. Son père à lui, Nestus Calix, marchand de pommes, eut avalé pour son repas en verre et rhum. Il dévorait en même temps tripes, boudin, lard, groin, pattes, oreilles. Le voir baffrer était une merveille. Sa femme eut son dernier enfant quand Nestus Calix eut 60 ans. Mais le sonneur se tait, préférant boire que de parler de ceux qui ne sont plus, vivants que dans son cœur et dans leur gloire. D'autant que, lentement, d'un geste irrésolu, le fils du ferblantier se lève et tous et chante. Oh, sa voix rauque et lourde et trébuchante. D'un ton pleurard et fou, il raconte comment une fille d'Aloste tua ses 2 amants, et la féroce et sanglante complainte traîne cas un cas jusqu'au moment où, d'un trop gauche mouvement, il renverse sa pinte. Le forgeron sentant son appétit, qui peu à peu s'émousse et s'alentit, s'interrompt de manger et applaudit quand même. D'autres rient du poème, mais se poussent pour voir entrer en vacillant un plat monstrueux d'eau et de cervelas blanc. Les 2 terlinques, frères ennemis, luttent, à qui dévorera en 4 coups de dents un boudin long comme une flûte. Il l'avale, le front têtu, les yeux ardents, sans un seul spasme, et la salle rayonne et bouge d'enthousiasme. Mais le sonneur qu'on avait cru, à bout d'entrain et de frairie, se rengorge, se cave, et tout à coup parie qu'il mangera un jambon cru, sans boire, en 20 minutes. On l'en défie avec fureur. Alors le haut et violent sonneur fait apporter l'objet de la dispute, et découpant de clairs et savoureux morceaux sous la couenne rugueuse et sort,
se met à l'œuvre et bellement dévore, tel un héros. Les yeux rieurs et la bouche torchée, il engloutit à quadruple bouchée, rompant un coin de pain, mêlant le maigre au gras, crispant sa lèvre ardente et goguenarde, et maculant de temps en temps le bord du plat de paquets jaunes de moutarde. Tous l'admirent, il mange avec ferveur. On dirait que le lard coule jusqu'à son cœur. Les dents nettes, fortes et blanches, mordent sans se lasser l'ampleur ronde des tranches. Il mange et mange avec un tel amour qu'il mangerait durant 3 jours sans parvenir à satisfaire sa goinfrerie obstinément autoritaire. L'exploit du haut sonneur met fin à cette fête énorme et rouge de la faim. Minuit résonne à coups d'airain dans l'ombre. Seul le ferblantier, vidant un dernier broc, de tous les brocs vidés augmente encore le nombre. Chacun s'en va, ayant bu fort, ayant bu trop. Sixtus, veilleur de nuit, au carrefour écoute de grands pas inégaux heurtés, au loin, les routes. Tandis qu'un bout de ton bâton, sous l'enceinte des 100 frelons, tu ballottes comme affolé. Pauvre vessie étrange et dégonflé.